Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia gitalgipa vlog video-na. Da·alba na·simang vlog video-ko nikangtaina gita man·gen. Da·alni vlog-de ian Choigang railway station-ona anga re·baenbani na·songna mesokatna gita am·enga. Mainanoba da·alo anga nangana Choigangona re·baa. Ianon, ian joljol anga Choigang train station-ona re·bajola. Choigang train station-de uachi da·o train re·baaniko knaenga, train re·baaniko anga sengsoenga. Da·o iachi dakpile nibo, iachi bak da·osa anga re·bae nika, building gital gital rikatenga. Ia gimikan iano jemangan kam ka·achim uano quarter ra·e donggiparang dongna gita man·gen, iano nibo na·song nok rikataniko. Ia nok gital gital dakpile bang·a, ia chibakba bang·a. Iarang. Da·o train re·bamiting tik-tak ong·enga, train re·baaniko na·song nikna gita man·gen. Ian anga sengsoenga, train gam·benga, uchini pak re·baengakon train-de. Uchibakni re·baenga, uara mal gari ine re·baenga, da·o train uako anga sengsoenga, na·songba nibo. Ian train sambao donggenchim ong·ode, disa mikmaka gita dakpilane. Da·o ian train re·baenga, train nina nenbani anga ianona re·baa, nikade nikjok, gadoba gado man·jok an·tangde. Indiba ian Choigangni train station-ko nina skem·naranga da·o re·bajoljolaha. Re·bamiting somoi ian mal gari train re·baaniko na·song nikatenga. Uako anga sengsoenga da·o. Na·songba ia vlog-ko nikangna gita man·gen. Da·ode train station-de ian. Ia chibakan ua chibaka unoni anga badi re·baaha, tango anga napeming mesokatna gita jotton ka·gen train station-oba. Da·o uchi train re·baaniko nikna gita man·enga, ua ka·sin ka·sin sokbaengaha. Indiba anga da·o iano rikamo dongjok, disa side-o dongna gita nanggen. Da·o sokbaenga, uara re·baenga mane train uara. Chi do·bok dongade kenchakpila. Chi train-de re·baenga. Uarane. Train re·baenga ripengrang. Da·o iakon anga nisoenga, sengsoenga da·alde train sepango. Ian angni romiting tik-tako train re·baaha. Iako anga da·o nisoa gita dakenga. Ia nibo train re·baenga. Wow. Ia nibo. Dakpile speed-on re·baenga re·baade. Mal gari ong·ja mande gari. Baita daban dongachim cha·na man·jok ong·ade, na·song cha·na ibojokne. Wow, song mota. Ona bangnaijok, jara bonaenga. Jara chibak bonaijok. Jara bonaha. Dakpile mogo bang·ane. Ha, onjok. Aia, wa·a gimikan mogo bangpila, maikai dakpila ka·tongrang sepango dongode. Kenma nangpila. Indaka, train re·bamiting tik-tak, aiao, minit 2, minit-sa baitaba minit dongane. Chi re·angjok, uano train station donga. Choigangni. Uano neng·taken manderangba nisoengaha, indiba direct re·gipankon. Iano ong·ongipa dongjokon, iano ong·ongipa donggenchim ong·ode, ia jakrachibak dake salanggenchimne. Jakrachibak saleming·nara, uano station dongajokona, uano neng·takenchim. Indiba direct re·gipa ong·ani gimino, iade sita re·angaia. Ian, iano ong·ongipa dongose, iano ong·ongen. Neng·taken manide. Ianoni aro Guwahationa re·na gita man·gen. Bus-koba angaba ia Choigang train station-oni Guwahationa re·e nina gita am·enga. Baitarang para nanggen. Skangon gade gadu man·jok. Mendioni re·bagipa train-o gadu man·baha Bokonane. Da·ode aro batai ia Choigangoni Bokonaba re·angna gita man·aigen direct. Maini angen Bongaigaongrangba re·angna gita man·aigen, Kolkata re·na gita man·aigen, gimikoniba re·na gita man·gen, ticket ra·e dongenchim ong·ode indiba bang·batan Guwahationa re·angaia, Guwahationisa re·bataiane. Gim, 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 gam·angpila. Train re·bamiting somoi. Ia do·bok jara dakgipa katningja daka. Ia do·bok katningja dakane. Iara nibo andakpile. Iara nibo. Iara moda anga re·cheng nok re·mingnara. Ian aratani giminsa anga re·baa, da·o somoi ian 2 atong·engaha. Re·mingnara joljol ua train station-oba uno nape nina gita nanggen anga mairokom room-rang ning·ao na·songba niangna gita man·gen, mesokatgen anga. Da·o ian anga na·simangna Choigang train station-ona re·angenbani mesokatjok, da·ode ian anga songtang noktangosajok, ian angni nokde. Ian ong·aia, ukemona na·simang picnic cha·na re·bagenchim ong·ode ian angni nok, da·ode ian rama. Ong·gipa ianoni re·angenchim ong·ode iano gilja nok donga, gilja nok sambon angni nokde. Da·ode ian dike re·angenchim ong·ode ian picnic spot na·song re·angna gita man·gen. Aro unbaksanaba na·simangna angani aganatenga. Ian cholaba da·ode dingtang, mainanoba anga salgipinosa da·o ia vlog-kode taritenga. Indiba ua train station jekon anga Choigang train station-o re·angachim ong·ode salgipino dress-de dingtang ong·aigen. Da·alde ian Sombar, Sombaro ukem bajarkode cha·a. Aro na·song ianona re·bagenchim ong·ode ia chi mama burani dokanko niken. Ia dokano naptelbone. Iano cha·anirangko man·a ia mama burani dokano. Ianikon cha·ronga ia mama burani dokano. Ianon cha·ani cha·ronga chingade, na·songba re·bode mama burako nikaigen. Ia mama burako nikode na·song ian angni nokko man·aha ine chanchiaibo. Bini dokanko man·ode ne ukemona saobarang picnic cha·na re·bagenchim ong·ode. Iako nike na·song. Da·ode aro ia gita re·angna gita nanggen, ia gita re·anggenchim ong·ode. Ian Ukem bajar, Sombaro cha·a. Iakosan agana, iakosan aganenbani ia vlog-ko tom·tomna gita namniken, ia vlog-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualpanabe, aro gitalgipa ong·e ia video-ko nichenggenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming kanti rongko sikdepe donbo gitalgipa vlog video-rangko nisona man·a gita. Aro ian ge·sagipa channel-oba burigipani vlogging tarianiko na·song nikna gita man·gen, biaba da·ode tariangengaha, biaba interest ong·angengaha. Aro unbaksanaba network man·gipa, 4G man·gipa biap ong·ode bilongen kusi ong·a, an·senga na·songming golpoe rona gita man·a. Unigimin nake bel·bel namjaoha, bel·bel namgenchim ong·ode aro ru·utangkugen, na·song nina gita aratpilgen, unigimin donaigenok sakantikon. Bye bye, ra·ateng, bye bye, ra·atpara, bye bye.